Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat para pejuang sehat, selamat datang dan selamat berjumpa kembali ya di channel kebanggaan Anda ini, yaitu Sehat Itu Murah. Nah, tentunya senang sekali rasanya bisa selalu jumpa dalam keseharian Anda, tentunya dengan berbaginya sekilas informasi menarik dan juga bermanfaat. Baiklah, dan mungkin penyakit batuk ini adalah suatu penyakit yang sering dianggap remeh ya oleh sebagian orang. Namun, jika kalian terus-menerus membiarkan keluhan tersebut, tentunya akan berdampak buruk bagi kesehatan. Nah, misal kalian mendapatkan keluhan batuk berdahak, disarankan untuk membuang dahaknya ya, bukan malah menelannya. Sebab menelannya justru akan memperlambat penyembuhan dahak tersebut. Nah, jika ingin menuntaskan keluhan batuk tersebut, kalian bisa mencoba resep alami yang ada di hadapan Anda ini, yang dimana dibuat dari bahan alami dan insya Allah bisa Anda jadikan solusi yang tepat untuk penanganan batuk secara alami dan juga tepat. Untuk video lebih lanjutnya, kalian simak sebagaimana berikut ini. Sebelum berlanjut, alangkah baiknya kalian tekan tombol subscribe-nya untuk mendukung channel kami ini, dan aktifin pula tombol lonceng hingga terlihat berdering, supaya kalianlah yang pertama kali tahu akan update terbaru di setiap harinya dari channel kami. Terima kasih. Nah, kita harus menyediakan bahan alami inilah untuk membuat resepnya, yaitu adalah daun delima yang tidak terlalu tua dan juga tidak terlalu muda. Untuk takarannya kalian bisa gunakan secukupnya saja. Selanjutnya kalian sediakan wadah panci yang sudah diisi air. Lalu kalian bisa juga langsung saja meletakkan daun-daun delima ini pada wadah panci tersebut untuk kita lakukan perebusan. Namun sebelumnya kalian harus ketahui dulu adanya kandungan seperti lemak, tanin, peroksidase, nutrisi, alkaloid, sulfur, dan senyawa lainnya yang dimana menjadikan daun delima ini bermanfaat. Baiklah, di sini saya langsung saja merebusnya. Dan usahakan kalian menunggunya sampai airnya ini benar-benar mendidih dan warnanya pun berubah menjadi kekuning-kuningan. Selanjutnya kalian bisa menuangkan air rebusan tersebut pada wadah gelas. Dan usahakan kalian menyaringnya terlebih dahulu ya. Oke, ramuannya sudah selesai dan siap untuk kalian konsumsi. Namun ada baiknya jika kalian menunggunya dalam kondisi suam-suam kuku untuk kalian minum. Namun juga jangan lupa usahakan berdoalah terlebih dahulu sebelum kalian meminum ramuan herbal ini. Oke? Nah, minumlah ramuan herbal ini secara rutin sampai batuk yang Anda alami benar-benar reda. Paling tidak dalam jangka waktu 1 minggu. Insya Allah Anda akan segera merasakan perbedaan setelah Anda mencoba resep alami ini. Namun jika kalian sudah mencoba dalam jangka waktu 1 minggu tiada hasil ataupun hasilnya kurang signifikan, disarankan kalian berhenti ya meminum ramuan herbal ini dan alangkah baiknya mencoba alternatif lain. Sebab ini adalah resep herbal yang dimana cocok-cocokan ya antara orang per orang. Nah, bagi kalian yang tidak cocok, usahakan kalian berhenti mengkonsumsinya. Baiklah sobat, mungkin ini saja sekilas informasi menarik dari kami seputar kesehatan. Semoga bermanfaat. Dan jangan lupa tekan tombol like jika kalian suka video ini. Dan jika rasa video ini tidak bermanfaat, kalian bisa tekan tombol dislike sekarang juga. Namun, jangan lupakan kalian untuk menekan tombol subscribe untuk berlangganan secara gratis. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.